Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa banmandum, nibak uroe nyang berbahagia nyoe ka meurumpok lom deungon droeneuh di dalam acara Berbalas Pantun di Aceh TV. Nah, kemudian bak uroe nyang berbahagia nyoe geutanyoe padu puasa 18, 22 puasa. Insya Allah, mudah-mudahan supaya geutanyoe selamat dari bencana-bencana godaan dunia, sehingga geutanyoe selamat puasa ka 22 uroe, dan insya Allah mudah-mudahan 8 uroe teuk menjelang geutanyoe puasa ka jiwoe u nanggroe syeuruga. Tinggailah manusia ateueh peurmukaan dunia, kapai beurlaboh keu nanggroe syeuruga, sehingga 13 buleuen ukeue teuk barô jiruwang lom bak peulabohan dunia. Maka oleh sebab nyan, ulôn syiek bandua banmandum, geutanyoe di dalam puasa, apabila geutanyoe siuroe tinggai puasa, paleng rugoe ulôn syiek bandua. Karena apabila tacok singoh puasa nyan ata singoh, kon ata uroe nyoe. Maka oleh sebab nyan, ureuëng syiek lôn tuan, nibak saat nyang berbahagia nyoe, marilah geutanyoe banmandum ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala di dalam menjelang bulan suci Ramadan. Assalamualaikum warahmatullah. Saleuem sipatah keupada gata. Saleuem bak kamoe nyang that meutuwah. Hai Teungku bak meutuwah ka 22 puasa. Kadang-kadang na ureuëng syiek lôn, alhamdulillah, na sakét parah han jeuet puasa. Tapi óh puléh ureuëng syiek bak meutuwah, Allah neupeugah wajéb neuqada. Oleh sabab nyan rakan bak meutuwah, poma ngon ayah nyang na ateueh peurmukaan donya, geupeugah dalam ayat meunoe lé Allah, ureuëng nyang keubah bagi puasa. Singoh rayeuk han sama neupeugah lé Allah, ureuëng nyang keubah pasti puasa. Takalon ateueh peurmukaan donya umi bak meutuwah, subhanallah, hana puasa. Tapi bak saboh saát singoh Teungku meutuwah, teumpat geupeugah dalam nuraka. Maka watée puasa, wahé rakan, bék neusia-siakan buleuen puasa. Nyoe keuh buleuen ibadat taubat keu Tuhan, neubri amponan keupada gata. Apabila gata hana tapuasa, hai rakan bak meutuwah, geutanyoe that susah, wahé syedara, lapar ngon dahaga Teungku meutuwah. Meunan neupeugah para ulama. Tapi apabila na tapuasa ateueh peurmukaan donya Teungku meutuwah, Allah iradah singoh blang padang mahsyar. Kru seumangat rahmat bak Allah. Alhamdulillah, wahé syedara. Geukheun lam pantôn saboh peupatah, meunoe ban ulah geupeugah haba. Deungoe lôn kisah buleuen lhée uroe, ubé lhée jaroe malaikat ba. Bak sithon siseun peurintah Tuhan, buleuen Ramadhan geuyue puasa. Bak sithon siseun peurintah Tuhan, buleuen Ramadhan geuyue puasa. Keunan lam ayat, lam firman Tuhan, ureuëng meuiman geuyue puasa. Hai bék takheun han ék, bék takheun han jan, peurintah Tuhan geuyue bak gata. Bék takheun han ék, hai bék takheun han jan, peurintah Tuhan geuyue bak gata. Soe-soe puasa. kuasa nyang neuabaikan. Peurintah Tuhan hana laksana, teumpat kamoe pat nuraka jahanam. Oleh seubab nyan, ingat, poma, teumpat kamoe pat nuraka jahanam. Oleh seubab nyan, ingat, poma. Oleh seubab nyan, wahé rakan droe, mari keu geutanyoe beusama-sama geutanyoe taibadat pada buleuen nyoe, agam ngon binoe, tuha ngon muda. Bék neukheun hai, wahé teungku droe. Nyoe peurintah bak Po geujok keu gata. Apabila takheun hai nibak buleuen nyoe, pasti geutanyoe beurlumbur dosa. Desya teungku nyang ka na bak badan, han jeuet tapeuleukang, wahé syedara. Meukon ngon taubat neubri lé Tuhan, han meumada taboh sabon, wahé syedara. Le manusia ateueh peurmukaan bumoe, sabe tieb uroe beurlumbur dosa. Pajan tapeugleh, wahé teungku droe, ibadat meusigoe geutanyoe hana. Meunyoe hana taibadat taleueng jaroe, "Ya Allah, ya Rabbi, keu lôn neubri. Beugla bak bala lôn that khianat dalam nanggroe. Desya tieb uroe lôn keureuja bak buleuen puasa nyoe neupeuamphon. Allah Qadirun Maha Kuasa, meunyoe neupeuamphon desya lôn Tuhan, ulôn janjikan taubat nasuha." Apabila geutanyoe tieb uroe meudesya, wahé urakan, peulom bak buleuen nyoe, buleuen Ramadhan, wahé syedara, seuluruh tuboh, seuluruh badan, seuluruh insan wajéb puasa. Puasa mata, wahé teungku droe, puasa jaroe meunan cit rupa, puasa gaki bék jak lam duroe, bék na hai adoe lam lumbur dosa. Puasa mata meunan cit bagoe, bék roh takalon hai adoe bungong-bungong lam donya. Meunan cit puasa jaroe teungku bak meutuwah, tabi seudeukah keupada hamba. Neujok seudeukah keu ureuëng paki, Allah neubri singoh phala. Meunyoe han neujok seudeukah keu ureuëng paki, Allah neubri apui nuraka. Ureuëng kaya, wahé teungku droe, singoh 'oh dudoe keuleuh tamong syeuruga. Awai ureuëng gasien di awai dudoe, awai ureuëng nyoe tamong syeuruga. Tapi bak teurakhir, ureuëng kaya 'oh uroe dudoe. Pakon teungku droe? Peurtanggongjawaban harta. Kareuna harta cukôp meulimpah neubri lé Allah ateueh peurmukaan donya, meubacut teungku hana neujok seudeukah keu poma ngon ayah ateueh peurmukaan donya. Geutanyoe ureuëng kaya leubeh hana ban, tapi hai rakan ngon kriet jiwiet lagoena. Bak singoh uroe harôh peurtanggongjawaban di hadapan Tuhan dalam pusara. Tanyoe ka maté, wahé teungku, ka geuboh lam kubu, wahé syedara. Di sinan harôh peugét peurtanggongjawaban. Apa amalan nyang kamoe bawa? Peue na talakée sinoe lam donya, wahé teungku droe? Peu kheueh sabe tieb uroe beurlumbur dosa? Peue lalée teureubang teungku rasa jeuet nanggroe? Meunoe keuh bagoe, wahé syedara. Tapi meunyoe geutanyoe na ibadat keu Tuhan, neubri amphon di padang mahsya. Neubuka gunci syeuruga lapan, keunan dalam nyan geupato gata. Blang padang mahsya rakyat meukato, hana meusidroe adék nyang reumeh muka. Meunyoe na amalan tanyoe takandong singoh neuk, Allah bri payong geupeugah blang padang mahsya. Meunyoe na amalan Tanyoe takandong aneuk lôn, Allah bri payong keu gata, blang padang macam. Blang padang macam, luwa meuhala, 3000 thon jak adoe, tapasang unta. Padub na ngon alalu, meulinteue suwa adoe, pakriban tajak adek, oh, amalan hana, oh sayang, dum na alu ngon alu. Meulinteue suwa adohai, pakriban tajak geutanyoe, amalan hana. Meunyoe hana amalan tinoe dalam donya nyoe, kareuna geutanyoe seukeudroe lalée peuteutôt donya, peuteutôt awé lalée lam gunong, peuteutôt bungong lalée siong langa, peuteutôt até teubingong-bingong, peuteutôt inong mabök ngon donya. Oleh sabab nyan, wahé rakan, inong ngon agam beuna keusadaran, wahé syedara. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan. Inong ngon agam barek taba ka 22 buleuen Ramadhan. Kamoe harapkan Allah beugeuteurimong. Lôn piôh dilée siat rakan droe, eunteuk óh lheueh nyoe lôn sambông teuma.